Білгеніме көре, Иса пейғамбер деп адландыра, Құранда аныла. Да, есть. Он употребляется как Иса пейғамбер. Я знаю, что Иисус — это Иса, бізде айталар, да? Иисус Құранда да бар, Иса пейғамбер, Иисус деген русларда да бар, біздерде де бар. Иса пейғамберін çok қатырлайлар біздің дини инсанларымыз ve оқығанда Құран. Да, считается пророком и под именем Иса, пророк Иса. Да, в исламе он упоминается как пророк и имя его Иса. Asıl Kırımtatarlar Müslüman olarak bütün peygamberlerin hürmet ederler, bütün dinler hürmetle bakarlar ve İslam dininde bu İsa peygamber, ona da hürmet ebed aşılaylar. Asıl umumi bütün gelip geçken peygamberlerimizge umut büyük hürmetle bakamız.